Við erum sem sagt stödd í viku fjögur og við erum að fara í gegnum þetta efni sleitringilausa rafala og það eru tvær gerðir sem er annað kallað Markon rafali. Hann er ekki með sísegur rafala en sem sagt Stanford rafali, hann er með sísegul rafala á endanum. Þannig að þetta eru frá blaðsíðu 135 til 145 sem við förum í gegnum núna í bókinni og þá förum við hérna inn í bókina, blaðsíðu 135. Þar segir að kol og sleiturhringir í restur þessara rafala, þetta slitnar og þess vegna þá var hugsa fyrir því að hanna rafala þannig að einu slitfletirnir yrðu legur vélarnar og eldri tegundir af rafalum er með þessum sleiturhringjum hérna tveimur fyrir plús og mínus inn á pólhjólið en hér er tengingin sem sagt frá segulmagnavélinni inn á kol og sleiturhringi til að fá strauminn inn á pólhjólið sem er þetta vaf hérna. Þetta er gamla útfærslan með segulmagnavél en svo er hér sérstakur spennustillir sem að tekur afl frá sátri rafalans og við fáum hérna segulmagnastraum sem er afriðu spenna í rauninni frá sátrinu og straumnum, segulmagnastraumnum er stjórnað inn á pólhjólið og hérna er svona týristor tákn fyrir svona einhvers konar týristora stýringu sem að við getum stillt þá ákveðin segulmagnastraum svo að við fáum hæfilega spennu út af rafalanum og þetta er gamla útfærslan með kolum og sleiturhringjum en svo sjáum við hérna mynd af útfærslu þar sem er engin kol og engir sleiturhringir. Hérna höfum við þennan hluta hérna sem er segulmögnunar rafali og hann er kominn á ás sem sagt rafalans. Hér næst er plata með 6 díóðum til að afriða þriggjafasa spennu hérna frá þessum þriggjafasa vafi og hér næst kemur pólhjólið eða þessi stóru segulpólar hérna sem er aðal pólhjólið í rafalanum og það segulmagnar já, það er í rauninni það sem að er að segulmagna síðan eða segullin sem að fer fram hjá leiðurum sem að sitja fastir í húsinu sem er kallað sátur. Sátrið eru svo að vafningarnir í húsi rafalans og á endanum hérna sjáum við síðan bara kælibiftu. Þessi rafali er þá svo að loftkældur. Flestir eru loftkældir, þeir allra stæðstuðum minni eru vaskkældir. En þetta er sem sagt útfærslan á Markon rafalanum og ef við skoðum þá hvernig þetta lítur út í tengingunum, hér er straumur inn á segulvafið hérna, þetta er segulmagnastraumurinn sem verðum að stilla til þess að fá rétta spennu út af rafalanum. Þetta hjól sem við sáum hérna áðan, það eru þetta þriggjafasa vöf hérna og síðan kemur afriðunin, það eru 6 díóður hérna sem er vert í kassa nummer 3 og þetta fjórða hérna, þetta eru spólurnar í pólhjólinu. Númer 5, það er sátrið og síðan tengjum við allt álag við tengibrettið. En síðan kemur bara spennan og aflið frá sátrinu til þess að búa til segulmagnastrauminn segulorkuna fyrir segulmagnunar kerfið okkar til þess að stilla spennu út á rafalan. Þetta er Markon rafalin. Ef við skoðum Stanford rafalan þá bætist það við út á endanum sísegul rafalin
Og þið sjá að þessi hluti hérna, vinstra megin, hann alveg eins. Og við sjáum þá hérna á þessari kassamynd hér, þá sísegulrafalinn, hann hérna lengst til hægri. Merkt hérna 6A, þetta eru síseglarnir sem eru fastir á ásvílaðunar. Það þessi hluti hérna, þetta eru síseglarnir sem snúast. Og fyrir utan í húsinu þriggjafasa sátur sem að við fáum þriggjafasa rafmagn inn á spennustýringu sem merkt nummer 7. Hún sendir segulstraum inn á hluta 1 og það segulvaf sem að gefur okkur segulmagn inn á hluta 2 sem að akkur þessi hluti hérna sem að snýst og það spanast upp þriggjafasa riðspenna hérna í þessu síðan afriðunin hérna og það merkt nummer 3 hérna myndast í kassa 2 myndast þriggjafasa riðspenna sem afriðuð í hluta 3 hérna og þá kemur jafnstraumur inn á 4 sem pólhjólið og 5 síðan sátrið þá fáum við afl til álagsins og síðan líka raungildi spennunar frá sátrinu sem merkt nummer 5 inn á spennustillin sem 7. Þetta munurinn á Stanford-rafalanum miðað við Markon-rafalan það að Stanford-rafalan hefur þennan sísegulrafala í viðbót. Þannig að við höfum eigum ekki á hættu að missa til dæmis segulleifar sem við getum átt á hættu til dæmis með Markon-rafalan því að hér höfum við alltaf sísegulrafala sem gefur okkur afl inn á spennustýringuna og það sem við þurfum að skoða síðan hér það svona heildarmyndin að þessu hérna fáum við sem sagt frá sísegulrafalanum þá fáum við þriggjafasa spennu hérna frá sátrinu í húsinu inn á spennustýringuna og þar búum við til jafnstraum inn á segulvafið sem hérna og það gefur okkur segul af fyrir hreyfanlegt vöf hérna á pólhjólinu sem að á snúðunum og þriggjafasa rafmagnið hérna sem verður til þetta segulmagnar rafalinn menn sér sem sagt, þið hafið þrjá rafala inn í einum rafala þetta sísegulrafalinn lengst til hægri lengst til vinstri sísegulrafalinn síðan kemur segulmagnar rafalinn og aðalrafalinn lengst til hægri samanlega því ok þannig að hérna við fáum segulmagnarstrauminn inn á póla í húsinu og segulmagnu þessi vöf, þriggjafasa vöf afriðum hérna með 6 díóðum og fáum plus og mínus hérna út á því og fáum það inn á segulvöf aðal póljónsins og það spanna síðan upp spennu í aðal sátturvöfun ok þá getum við skoða þetta fyrirbæri hérna vitið hvað þetta hérna þetta alternator já og það búið að taka hérna í sundur snúðin hér spólan inn í snúðunum og síðan eru pólarnir þeir skiptast sem sagt hérna gæti verið vinstra megin norðurpóll og hægra megin suðurpóll þannig að skiptist alltaf á norður og suðurpól hérna þegar hann snýst inn í alternatornum og hér sjáum við 6 díóður og tengimyndin hérna fyrir neðan það eru sem sagt sátröfun þau gefa okkur þriggjafasa riðspennu inn á díóðbrúna og við fáum segulmagnastraum
í gegnum kol og sleiturhringi inn á spóluna til þess að segulmagna rafalan. Og hér eru svo þriggja fasa vöfin. Þetta er alternatorinn. Síðan í næsta tíma þá förum við í samfösunina. Þá hættum við að taka upp og reiknum dæmi.